Lo mbutho ufudula uthiwe Mbandankwa imicelimingeni equkwa kuwo ukushokoxeka kwezimali kwakunye namasebe azintsalu. Kungokunje uthi konke kumi ngomumo. Kule veki lo mbutho kwabhengeze ngelithi uyakuthi thaca esidlangalaleni amaxwebhu engxoxo zale nkomfa. Eminye imiba ekhanganyiweyo kukungalinganwa ngokoqoqosho kweliphondo lentshona Kapa. Omnye into apha iliqela libiza njengeyantlukwano kwimiba yepolitiki kwihlabathi. The main objective of releasing these discussion documents is to enable members of the ANC deployed by various branches into the conference to have wide-ranging discussions on the policy and organizational matters, express their different views and emerge with a set of said proposals that will serve as a blueprint for the new Provincial Executive Committee as they seek to chart a renewed path forward. Ukanti abahlalutyi bezopolitiko bathi iinkcukacha zabagqatswa kwanamasebe sengaba ngumba otshisa ibunzi kule nkomfa kuba nako kaloku kukho abo bangathembekanga kwanamasebe angathanga vetshe. I think this is long overdue, as I've said previously, but I think what is important is that it will usher in hopefully a new crop of leadership for the ANC in the Western Cape. One is expecting that that leadership would be representative of the demographics of the Western Cape. Lo mbutho uthi uza kubhengeza amagama abagqatswa kungensuku zatywala. Malunga nama700 abathunywa bakuthi bazimase le nkomfa. Ndingumlamli Maneli kwindaba ze SABC eKapa.